Sob manu ke Nagaland TV Round Up News te swagat kuri ase. Moi apni khan la anchor Ravina Lama. Ahibi etia headlines puribo. Illegal taxation Laurijan Dimapur Nagaland gate te jai thaka ke Nagaland TV ground report loise. Nagaland police personnel khan para gari driver nishina Tata aro mal gari bukhi kena thaka khan ke rukhai kena tax manga 300 para loi kena 3000 tak. Bishi deri para mang kuri thaka nishina Nagaland sorkar para Shamator laga jaga ke district banai dishe aro etu opor Minister Y Patton tai laga Twitter account te tweet kuri kena janta khan ke khobor dishe. Naga Student Federation para educational institution khan student khan ke class lobole aro exam khan likhibole nimite vaccination compulsory kuri dia age khilaf kurishe. United Sangtam Student Conference para teachers transfer kuribole laga hukum ulai dia to 15 days majote rukhai dibi koi kena press release te dishe. Education aru medical jhamela khan samna kuria opor Tobu Area Student Union para Department of Underdeveloped Area Advisor ke press note ekta dishe. Tobu Konyak Union laga President Ningondang para chair kuri kena Tobu branch laga Konyak Union khan 30 General Session loishe Tobu headquarter te. Ahibi samachar do details pa sabo. Illegal taxation Lahorijan Dimapur Nagaland gate te jai thaka ke NLTV ground report loishe. Nagaland police personnel khan para gari driver nishina Tata aru mal gari bukhi thaka khan ke rukhai kena tax mange. 300 para loi kena 3000 tak. Aji ground report loa nishina kunba drivers khan para koishe cement drivers ekjun ke to rupees 33,000, itu to 3000 mangishe tai laga gari sai kena. Kunba koishe tai khan ke 600 mangishe, 600. Kunba to koishe tahan ke 1200 bi mangishe, that is 1200, aru ekta candy truck driver, mithai bukhi thaka truck driver ke to rupees 3000 mangishe koishe, itu ase 3000 koi kena ami khan jani pai ase. Ajikali saman dam uthia dia to ki karne ase? Itu illegal taxation challan manga para ase na ki karne ase? Tax mangi ase koile bi ami khan laga bhal karne mangi ase na tai khan nijor karne mangi ase, ami khan itu bhabi sabo. Ami khan etu Nagaland TV yate Nagaland gate te Laurijan phale etu ahina ase. Aru ami khan driver khan ke huta huti koise. Ami khan poila etu driver ekta ke hudise, aji kiman luise tax? To tai koise ki gari ekta te 300 luise. To gari duita te to hoile 600 hoi jai. Aru ami khan etu ekta cement bukhia laga gari driver ke hudise, aru tai ke huta time te tai para koise ki tai ke tu 3000 mangise, aru etu candies chocolate khan thuria etu gari ekta thakise, aru etu laga driver ke bi hudise, to tai para koise ki tai ke bi 3000 mangise una koise. Aru alag gari khan ke kunba 900 lo ase, kunba ke 300, 600. Ami khan source para jani paise ki yate Nagaland gate te station kura police department khan nohoile police personnel khan yate ahina etu poisa tu hoile collect kura etu challan tu katibo, katia tu ami khan janibo parise. Acha, etia apni etu gate te etu police ke etu tax tu hoile kiman taka dia laga ase? Etu rate fix laga ase. 6 chaka 500, 10 chaka, 12 chaka, 18 chaka 700. To compromise kore. Compromise? Compromise mane etu kineka? Jeneke 700 ase na, 500, 600, 300, teneke bi kore. Acha, hodai ekta rate te thake na, rate to change hoi thake? Na, na, fixed rate. To ekta gari te kiman ase? Ekta gari, 6 chaka gari 500 ase. Aru 10 chaka, 12 chaka, 14 chaka, 18 chaka jo bi ase na, sab 700, 700 ase. New vehicle laga ase na, to potke di dise 300, 300. Police ke? Police 300, 600 dise. 19 January. Ha, 19 January. 19 January te apni etia 7 bajibole hoi. Etia police khan ke 600 dise, 300, 300. Ekta gari te 300 dise, duita gari te 600. To police khan to lobole eku meaning nai. Gari rakhai dia na. Aru ketia marpit kore. Nadile jabo nade? Nade, ha. Etu poisa tu nadile jabo nade. Nagaland laga education institution khan student khan ke classes attend kuribo aru exam likhibole nimite COVID-19 vaccine maribole compulsory kuri dia nimite bishi manu khushi napa laga janai dishe. Aru itu opor te Naga Student Federation para press note ekta release kurishe. NSF para press note te kowa to janaishe, vaccination maribole laga to jabardasti kuribo nalage. Aru ekjon laga ichha hoile hi maribole lage koi kena tahan para janaishe. NSF organization para koishe, tai khan COVID vaccine khilaf khara nohoi, kintu student khan ke jabardasti vaccine lobole hukum dia to thik nohoi. Itu karne educational authorities khan ke binti kuri ase, vaccination to student khan maribole mon thaka khan ke hi maribole dibi aru jabardasti kuria to charibole koishe. United Sangtam Student Conference para Wednesday din press release te teachers transfer order ulai dia 15 days majote rukhabole janaishe. USSC janaishe Department of School para teacher post to district te para bodli nokri dibole notification dishe, kintu ulta hoishe. USSC para department opor notification ulai dia pichete bi transfer order ulai dia nai. Ulai dia khushi napa janaishe. USSC koishe, nijor district laga teachers transfer kuri dia to bacha khan laga shiksha bia hoi jai aru school khan ke bi bhal para age jabole napare. Conference para department ke sorkar para banai kena rakhi dia notification to chulabi aru transfer hukum to rukhabole janaishe. Sukhumi Student Union para 50 saal punja opor Vision Towards Magnificent theme te 17 January para loi kena 19 January tak khushi to manaishe. Chief Guest MLA Engineer Pitto Shohe para occasion te Jubilee laga pathor uthaishe. Jubilee te aru kisim kisim jati laga khel bi rakhishe. Speaker D Jangbo Aye para student aru youth khan ke nijor laga field te bhal kuribole, art, culture te mon dibole aru jati para saman bona khan uthabole janaishe. Tai aru ahibole laga din te bi mili kena thakibole aru kam kuribole janaishe. Tobu branch laga Konyak Union khan 30 General Session loishe Tobu headquarter te. Meeting te Konyak Union Tobu laga President Ningdong Dang para chair kurishe aru itu meeting te Bosti Council Chairman, Village Development Board members aru secretaries khan aru KNSK aru Tobu laga political leaders khan bi shamil thakishe. First session loa homai te SA Ningamlao President para tai khan dukh samna kuria khan opor kotha kurishe. Aru dusra leaders khan development Tobu jaka te anibole laga bi kotha kurishe. Shamator district to itia hosa laga full-fledged district hoishe koi kena janibo. Iman din para mang kuri kena ahi thaka Yimkhiung jati khan para itia to hosa laga nijor jaka aru district paishe. January 19 te Yimkhiung Tribal Council, Tikhir Tribal Council aru Pradesh laga representative aru itu logote Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio bi shamil thakishe itu meeting lua homai te. Khobor huna hisab te meeting te Tikhir khan ke bi ekta alag Naga jati nishna pehchan kuribo. MOU para sob Yimkhiung nohoile bi Tikhir manu ke nijor laga khushi hisab te tai khan laga jati to chunibo paribo koi kena bi janaishe. Aru itu duita jati bitor te iku jhamela nohoile bi digdar thakile tai khan nijor laga locals nohoile bi customary law cholai kena hi jhamela khan samat kuribi koi kena bi janai dishe. Ami khan jana nishna andolon to Yimkhiung Tribal Council to YTC para loishe iman din. Tobu Area Student Union para Tuesday din education aru medical sector te tai khan alag alag digdari samna kura karan Advisor Department of Underdeveloped Area DUDA, DUDA, Government of Nagaland ke chithi likhishe. TASU TASU para SDEO Tobu ke achanak transfer kuri kena tai laga bodli ahi tak nathaka laga opor te kotha patishe aru tai khan SDEO ekta 5-6 sal thakibole mang kurishe. Tasu para SDEO quarter karne bi mang kurishe. GPS Pesao Changlu te teachers komti hua karan Tasu para GPS Pesao Changlu, GMS Pesao, GMS Tamkaung aro GMS Wangshu te teachers khan laga mang rakhishe. Yongkhao te local ground banabole GMS building 2019 te bhanga opor te Tasu para nutun GMS building Yongkhao te banabole funds laga bi mang kurishe. Medical sector te doctor khan komti hua laga opor te bi kotha patishe aro koishe PHC Monyakshu aro Pesao te medical officer to 1 sal karne hi contract basis te posting hua janaishe. Aro tai khan 2021 te kam chara piche te nutun doctors naha janaishe. Tasu laga area te drugs lua manu bishi hoi ja homai tai khan OST cum rehabilitation center khan bi barhabole koishe aro PHC Yongkhao laga construction kuribole funds laga mang bi kurishe. Directive of AICC laga hisab te organization department, utu ekla nohoi kine president PCC president K Therie pra tahan la date state level training program la date to fix kurishe January 20 aru 21 Dimapur te. Press note to GK Zhimomi, General Secretary Organization pra press note release kura to NPCC pra janaishe delegates khan bi itu training te include hobo, itu training te hissa lobo. Itu ekla nohoi kine all PCC members aru PCC office bearers bi, chairman aru members of various department office bearers, PCC la office bearers aru PCC la frontals organization aru DCC president along bi itu opor te attend kuribo koi janaishe. Itu ekla nohoi kine two three office bearers from all 12 DCCs para bi hissa lobo koi janaishe. Zhimomi para aru janaishe ki sorkar para reimposing COVID restriction aru itu ekla nohoi kine training program bi lobo aru itu bi strict adherence hisab te COVID-19 SOP protocols chulai kine hi lobo koi janaishe. Itu ekla nohoi kine details of all programs will be posted at later date koi kine janaishe. Newman Higher Secondary School Tobu laga principal Reverend Anthony Semi milai kena CHC Tobu vaccination drive laga medical team COVID-19 larai kuribole Wednesday te rakhishe. Medical officer CHC Tobu Doctor Yingam para student karne vaccine to bishi zaruri ase koishe. Tai aru koishe vaccine loa piche te kunba to mild side effect hobole pare, kintu chinta kuribole eku kotha nai. Newman Higher Secondary School class 10, 11 aru 12 milai kena 130 student para vaccine loishe. Power Advisor H Tovihoto IME para Tuesday din Wokha substation karne 132/33 kV 25 MVA transformer aru bay equipment 132/33 kV logote 11 alag alag downstream connectivity project under North Eastern Region Power System Improvement Project, NERPSIP Tranche 1 laga inauguration kura janaishe. IME para tai laga kotha te janaishe, power department khan consumer khan ke eku digdar nathaka ki kena power supply dibole akha kuri ase. Aro manu khan bi development project khan karne nijor laga mati khan donate nohoile bi dile sorkar laga department para janta ke barhawa laga kam kuribole paribo koishe. IME para power chor kura samai te electricity laga poisa netera aru electricity conserve kuribole awareness program khan laga opor te bi mon dibole janaishe. TAFMA empaneled visual artist khan karne art residency program koi kana 5 din karne Tuesday din Tsüpfemme Bosti te program shuru hoishe. TAFMA project director Doctor Hovitel Sotu para program laga opor te khata ekta kotha patishe. Program te hissa lua khan ke Tsüpfemme Bosti te tour guide Kidoi para loi kana berai sai aro bosti laga opor te jankari dishe. Etu 5 din te live painting, mentorship classes, interactive session, art camp school student karne, bacha khan karne art competition aro capacity building exercises khan thakibo koishe. Program to January 22 te khotom hobo koi kena jani pai ase. Covid laga bimar bishi tezi para phela kena ja homai te Assam laga sorkar para Covid bimar thaka manu khan aru Covid para bachi kena thakibole karan nutun kadam uthabole janai dishe. Nutun guidelines hisab te Covid bimar thaka khan 5 din piche te discharge kuribo aru itu piche te 2 din ghor te quarantine kuribole lage koi kena janai dishe. Patients khan dusra bimar karne check kuribole ahia khan Covid symptoms nathaka tak Covid laga test nokurile bi hoi jabo koi kene bi janai di ase. Khali tai khan nohoi, pregnant maiki khan aro hospitalize hoi kena thaka manu khan bi Covid symptoms nathakile test lobole nalage koishe. Sorkar para janaishe test report emergency samai te to nalagibo aro hospital khan te testing saman nai koi kena patient khan ke dusra jaga te napatabo koi kena janaishe. Itu guidelines khan to itia para dusra khobor napa tak chuli thakibo koi kena janaise. Trinamool Congress para Meghalaya government ke koila khundia kam ulta tarika para kuri ase koi kena dosh dishe. TMC laga legislator Sangma para itu mamla opor te koishe, Meghalaya laga sorkar to kisim kisim department laga istemal kuri kena poisa kama ase. Aru itu state ke revenue to uku dia nohoi koishe. Meghalaya laga koila khan Assam laga ase aru itu Bangladesh te loi jai ase koi kena sorkar para koishe. Sangma para dos dishe. Itu hi nohoi kena Sangma para koishe, Meghalaya laga officer aru traders khan itu kam kuria para poisa kama ase aru Assam to revenue pai ase. Aru itu kam to sorkar laga modot nathaka tak naparibo koi kena janai dishe. NLTV Roundup News etu samapti hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. We are clear. Perfect.